bikes are supposed to, those bikes are supposed to stop like the cars are supposed to stop. Just idiots. นี่คือชื่อของพาร์คนะคะโอ้ยลมเย็นมากเลยนึกว่าอยู่หัวหิน I never came over here before. Yes for me the first time Look at the water, the sun on the water. no fishingบรรยากาศดีมากๆเลยสดชื่นด้วย25 องศานะคะก็อากาศไม่หนาวก็ไม่ร้อนถือว่าเย็นแล้วนะคะก็จะมีคนออกมานั่งกันแล้วก็อาหารกันนะคะไม่สามารถลงไปเดินชายหาดได้ Beach I don't know if Sue and Leo's house. I have a feeling Sue and Leo's house might be on the other side of that, around the corner. I don't think it's over here. I think it's on the other side. Another side สวยค่ะบรรยากาศดีมากสดชื่นมากๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ